Dek, namo kito siapo, Dek? Namo aku Ayi. Ayi. Kemarin keno begal, semalam di mano keno begal? Di depan Bakso Aci, dekat KMPM, daerah Pajo. Daerah Pajo. Itu cak mano ceritonyo, Dek? Yo, kami tuh balik dari beli makan. Nah, pas balik dari makan tuh dari Arinda itu lah sudah jingok ado motor beduo, sikok kecek ekor merah, sikok tau motor Mio, tapi dak tau Mio apo. Nah, kami tuh lah biaso kan lewat, yo kami ngebut, dio ngebut, dituntutinyo sampe ke pas simpang Amaris itu nah. Terus? Pas simpang Amaris itu dio tuh lurus. Diancamnyo apo kamu terus? Pas simpang Amaris belok tuh, dio melok-belok kami, kami ngebut, nah, disusulnyo, nah, pas depan Bakso Aci baru dibegalnyo kami. Cak mano caro dio begal? Nah, dio begal tuh, dio ngomong, "Turun, kamu turun," dio ngomong. Minta HP dulu pertamonyo, kami dak bawa HP kan. Terus? Nah, dio belari kawan aku nih, minta tolong. Nah, aku tadi betarikan motor. Nah, pas betarikan motor, dio tuh ngeterin pisau. Pisau, terus? Nah, pas ngeterin pisau, belari jugo nyawo aku nih beduo. Jadi belari motornyo demeknyo? Dio motor demeknyo itu. Di dalam motor itu ada STNK, ada HP, ada. Kamu beduo itu ya? Iya. Jam berapo itu? Sekitar jam 2.25. 2 malam. Pelakunyo berapo wong itu? Pelakunya empat orang. Duo motor? Dua motor. Rencano nak apo? Nak balik ke kos. Ke kos. Dari mano? Dari beli makan. Dari beli makan. Ado luko-luko dak gitu? Sepi ya di sano ya? Jadi dak pacak minta tolong jadi gitu? Sudah berjegat tapi dak katek yang dengar. Berapo ikok yang bawa pedang? Ikok bawa pedang si pisau. Pisau ya? Pisau. Cuma ngancem ya dio? Iya, ngancem ya. Jadi aku belari pas betarikan motor itu. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.